Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala lana ilaihi tariqan wa sabila, wa aqama lana ala ma'rifatihi burhanan wadihan wa dalila. Wa bu'itsa ilaina Muhammad ibn Abdillahi mu'alliman wa rasula. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Sadaqallahul azim. Kaum muslimin, hadirin hadirat sidang jamaah sembahyang tarawih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Phon-phon that, mari kheueh sama-sama lé geutanyoe tapujoe Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang sampoe saát nyoe, nyang sampoe malam nyoe, Allah mantong geubi keupada geutanyoe beusama sehat badan, mantong geubi keupada geutanyoe keuseumpatan, seuhingga geutanyoe banbandum dapat talangkah u masjid nyang sangat mulia nyoe, deungon tujuan geutanyoe tajak laksanakan seumbahyang tarawih seucara beurjamaah. Rahmat dan sejahtera sama-sama disampaikan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyang ka lheueh geutarék umat manusia dari alam jahiliyah pada alam nyang peunoh deungon ileumèe peungeutahuan agama. Kepada al dan sahabat beliau sekalian, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin wal mutaakhirin. Hadirin hadirat sidang jamaah sembahyang tarawih yang dimuliakan oleh Allah. Bulan Ramadan, bulan nyang le that ampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang le that maghfirah daripada Allah, karena bulan Ramadan nyoe adalah peunghulée segala buleuen-buleuen nyang laén. Bahkan di dalam bulan Ramadan, Allah akan geulipat gandakan segala amalan-amalan geutanyoe manusia, nyang tentunya geutanyoe laksanakan di dalam bulan Ramadan nyoe dengan keikhlasan mengharap ridha daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi di dalam bulan Ramadan nyoe, geutanyoe mau bertobat kepada Allah, mau mengakui segala dosa-dosa nyang ka pernah geutanyoe lakukan semasa udeb di ateueh muka bumoe Allah nyoe, maka Allah dengan selebar-lebarnya, dengan sebesar-besarnya membuka pintu ampun, memberikan kepada geutanyoe rahmat, membuka pintu maghfirah daripada Allah, tentunya geuteurimong tobat-tobat nyang geutanyoe lakée, nyang geutanyoe beuharab bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangankan geutanyoe manusia, syaitan pun geuteurimong tobat lé Allah apabila syaitan mau bertobat kepada Allah. Dalam sejarah singkat, manakala Nabi Musa alaihissalam hendak berkalam dengan Allah di Bukit Tursina, maka manakala Nabi Musa alaihissalam keuneuk jak bak Bukit Tursina berkalam dengan Allah, meurumpoklah dengan Iblih. Itanyong lé Iblih, lé syaitan bak Nabi Musa, "Hai Musa, ho keuneuk jak gata?" Geujaweueb lé Nabi Musa, "Lôn keuneuk jak berkalam dengan Allah di Bukit Tursina." Kheun Iblih saát nyan, "Meunyoe meunan, hai Musa, tulông peusan amanah lôn siat bak Allah. Tulông tanyong siat bak Allah, peu kheueh Allah geuteurimong tobat lôn apabila lôn ingin bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan peusan Iblih bak Nabi Musa. Geukheun lé Nabi Musa, meunyoe bahasa geutanyoe gét Iblih, akan lôn peutroh amanah gata bak Allah. Singkat cerita, hadirin sidang jamaah tarawih yang dimuliakan oleh Allah, manakala troh Iblih, oh, manakala trok Nabi Musa selesai berkalam dengan Allah, maka saát nyan Nabi Musa geutanyong bak Allah, geupeutroh amanah syaitan, amanah Iblih. Ya Allah, manakala lôn jak keunoe ingin berkalam deungon Droen, ya Allah, meurumpok Iblih. Itanyong lé Iblih, peu kheueh, ya Allah, Droen akan neuamphon dosa-dosa Iblih apabila Iblih mau bertobat kepada Droen, ya Allah? Peue jaweueb Allah, kaum muslimin? Lôn amphon, lôn teurimong tobat Iblih apabila mau bertobat. Kemudian geutanyong lé Nabi Musa, "Makiban cara, ya Allah, Iblih bertobat?" Geujaweueb lé Allah, "Hai Musa, Iblih berdosa kepada Lôn, Iblih murka kepada Lôn gara-gara han jitem sujud kepada Nabi Adam. Oleh karena demikian, tulông sampaikan siat bak Iblih, apabila Iblih keuneuk bertobat, nyoe deungon saboh cara harôh jijak sujud keumbali bak Nabi Adam." "Makiban cara, ya Allah, Nabi Adam hana lé, ka maté?" "Nyoe meunyoe lagée nyan cara jih, Iblih harôh jak bak kubu Nabi Adam. Nyan meunan cara." Peusan Allah kepada Nabi Musa. Singkat cerita, kaum muslimin, kembalilah Nabi Musa. Iblih cit ka dipreh bak jalan, dipreh bak jalan. Itanyong lé Iblih, "Wahai Musa, na meurumpok ngon Allah na katanyong amanah lôn?" "Na," kheun Musa. "Kiban jawaban Allah?" "Geuteurimong tobat gata apabila gata mau bertobat kepada Allah." "Kiban cara ma lôn bertobat?" kheun Iblih. "Gata uroe jéh meusalah deungon Allah, murka Allah kepada gata disebabkan han katem sujud kepada Nabi Adam. Oleh karena nyan, satu-satu caranya geuteurimong tobat lé Allah, di gata uroe nyoe han Iblih tajak sujud keumbali bak Nabi Adam." "Makiban kusujud lom bak Nabi Adam, Nabi Adam hana lé?" kheun Iblih. "Mudah mantong, kajak bak kuburan Nabi Adam kasujud." Rupanya icah Iblih. Kheun Iblih bak Musa, "Hai Musa, seulama udeb Nabi Adam han kutem sujud bak Nabi Adam, nyoe ka maté jak sujud bak kubu, 10 goe han kusujud." "Wahai Adam, beugateupeue. Oh, wahai Musa, beugateupeue," kheun Iblih. Kheun Nabi Musa, "Nyan ho. Pokok jih, peurintah daripada Allah, apabila gata ingin bertobat, gata harôh jak bak kubu Nabi Adam untuk sujud kembali kepada Nabi Adam." Hadirin sidang jamaah tarawih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, rupanya Iblih membangkang han jitem sujud. Arti katanya, tobat Iblih hana geuteurimong oleh Allah. Peue peusan daripada sejarah singkat nyoe? Menandakan yang bahwa Maha Pengampunnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangankan geutanyoe manusia, Iblih pun yang begitu banyak dosa, apabila mau bertobat, teuntée geuteurimong tobat lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi geutanyoe manusia yang beutôi-beutôi ingin bertobat kepada Allah, teuntée Allah akan geuteurimong tobat geutanyoe, apalagi di buleuen-buleuen suci Ramadan nyoe, buleuen nyang le that ampunan dan maghfirah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan geutanyoe teumasok golongan-golongan ureuëng nyang mau bertobat kepada Allah dan teuntèe geuhapuskan segala dosa-dosa geutanyoe oleh Allah. Dan manakala tawoe bak Allah, tentunya geutanyoe akan mendapat tempat yang selayaknya, yaitu surga Jannatun Naim. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadirin sidang jamaah tarawih yang dimuliakan oleh Allah. Nasihat singkat nyoe, mudah-mudahan jeuet keu manfaat bagi ulôn tuan sendiri dan bagi sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dan akhiri, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.